Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Hidipi along Borjan Development Committee, BDC atum executive meeting cum felicitation lapen pherangke amei kangnipon. Bhomti arni niphai 29 Aru achiklo porphai 9 malom pen Hidipi along Borjan Development Committee, BDC atum executive meeting padopon. Labangso amei along Borjan Development Committee atum chepatirpiponsi Borjan VDC Chairman Kaman Tisso aphan setame manpeng pen archopon. Karchopon along Borjan Development Committee ameiphu Chris Rongphar pen japonsi BDC Chief Advisor Philip Teron anparta Board Chairman GS Chandro Timung, GS Horo Tokbi, Finance Secretary Kolom Sing Terang, VP Horbong Kathar, VP Kalpana Tissopi, lasonsi alanglitum amembers atum pen Borjan VDC Chairman Kaman Tisso aphan manpeng pen archopon. Karchopon amei jutdet pen puthot pherangke amei sitame ingnipon. Laso pherangke amei kangnipon along kechengsi lake Doctor Tuliram Ronghang CEM anparta MLA, alangli Assam Assembly Session Hall ahem along Karbi Anglong arat akar-i Articles 244A Autonomous State alamthe kejaidun mate kehangdun lapen klardak alam kejaidun kehangdun aphuthak kachoro pajirpon. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council EM anparta Bokajan MLA Surjya Rongphar aphan sitame choropon. Borjan Development Committee atum slogan ke Miya Bhago Borjan Bachao pu lapen 20% ke kechuntanglo lapen 100% chun pame nangji puta ningjepon. Bangso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon ke Borjan ahavar pen angtan kedo inut banghini atum border kacheraikomji pu amen pen penang an adim along ke Borjan ahavar pen inut banghini atum aphan hele pen aphang kebat asonsi alanglitum Borjan ahavar amonit atum aphan kivipon. Lasonsi Karagaon pen Longkathar adak along wall kangtuipik pen apot manghu meme. Laso alongle along kopisi kiviji ma seta Borjan a-leaders atum GB, SGB atum pen chingki chingvai pensi klem nangji. Angtan pen kevang atum nangdongjam ke chokche. Border kacheraikom amen pen ke nangdongjamje ra ladak Borjan a-leaders atum alongle nangcherapdun rongnon. Non ke ajat seta Borjan Development Committee mate Borjan a-leaders atum amethang amatsi chelangpo, cheklempo pusi pherangke athengno ningjepo. Lapen puthot pherangke amei along kara atum angbong pen Tila Bosti arong asar Biplab Devnath pu akeche aso aphan lapuson NOC kipi un ajakong kipidet lake chokche pusi jongpon. Komatne inut banghini atum kara amen pen ale kacho-en atum keche aso aphan rong asar ajakong kipidet lake chepakeng nangji kalite lamklar chipi nangji pusi pherangke athengno ningjepon. Hidipi pen nangkelo abirta Protap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Aphan pini nangchopha ateng pen kevang apot nanglitum media abitum kadokave aphan chorolo. Pini dak nelitum methang asai hem Borjan Development Committee asai hem Hidipi along nelitum pini nanglitum aphan nangkephan nangkok labang ke lalo, nelitum kapachethang pu abangke. Nelitum pini executive kangni mesen pen pachunlo. Lapen ke pini nelitum chairman kimi, Borjan VDC chairman kimi aphan sita karchopon do, karchopon, lapen ke pini nelitum klemnik choklem chodam aphan sita pini sita kacharli la. Lalo non abangke kechengsi abangke nelitum Borjan Development Committee pen ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum Borjan Development Committee pen choro alamthe pajirlo. Kachoro nangkok alamthe abang lasonlo je, alangli nonghejong nanglitum ta theklongpo social media along. Alangli Hemprek aputhak klardak pen kaningjedun apot nelitum Borjan Development Committee pen ta chorolo. Athe neli ta social media langpik, lapen alangli kethan lapen kan kipudun abang non du abang ekdom mene ining sampik. Ne tip langdet, tip ni langdet, ekdom mene langlemdetlo, mene alangli lam ningjedun. Mene la unclear, mene aphrang phrang pu kaningjedunde pu peningje seta unclear ni. Mene lam kethan thek nai mene, laso ka-clear abang kethan ke hadi ining sampik. Non lu itum a CEM sir kethan. Ta mene do mati di isi vet alam le kethan ta ala, kangnek han ni le than seta. Than thekthe, achok pi thekthe vet hala, ingnedunde ke kethan seta. Asal ason thot atum mo, mami jongsi than thekser abang pulote achok pi thek pulote, la monit atum aning arong apen ning soi thekthe. Lason thakthaksi, ilitum a CEM sir ta mene la-an lam kethan mene hala state atum seta matha nangkok. Lason angdeng lason angsi alangli ke non ke ekdom kethandun, pajumi abang ning sampik ano. Lalo, lapen alangliphan ansose, ya, aphrang abang, aphrang abang seta ansose klem ni kami dulu di nono. Lapen, pini angdeng nelitum kachoro kangthuji abang ke lalo, itum a CEM sir aphan lethotlo, lapen te itum EM lo mate MLA. Mene non hejong, ilitum Borjan along chairman kimi bipi aputhak. Seta nelitum ta choro nangkok athe, hala Kaman Tisso non a chairman abang ke, ilitum BDC along seta, VPR alongsi do. Lasi nelitum BDC pen seta alanglitum aphan CEM sir pen, mate itum MAC lo, EM lo, itum MLA lo non ke, aphan ta nelitum BDC pen ta chorodun. Lalo, nanglitum ngarnisi herlang, nelitum press meet dak thotlo ho kangni, ako pini thot ta ini thulo. Nelitum, nanglitum aphan chethanverlo, lapen rat aphan chethanverlo, je nelitum Borjan Development Committee abang ke nelitum ke Borjan apharman karjap pakka hadi asong mena. Athe nelitum asong, nanglitum chini tahai, mate chinidet tahai, seta nelitum asong ke, mene pu khom, mene, lapu khom mongbong lason asong kali. Nelitum asong ke, nelitum registration pakka do, nelitum constitution pakka do, nelitum flag pakka do, nelitum sai hem pakka do, lapen nelitum keklem atum an seta nelitum ingthir-et ansi. Nelitum klem pakka, aphansi nelitum kemang, lapen nelitum non an seta nelitum klembomlo, lapen klem pakka ni. Lapen main abang ke ajat seta elongri apot longle. 1 inch alongle ta nelitum ke compromise ni. Nelitum ke longle aputhak ke compromise ni. Lasi nelitum kecheng pen, nanglitum ta theklongpo, social media along seta nelitum ningjebomlo, pibomlo, lapen tangtelang, seta keklem nangji ta do-olang, aborjan matha thi-o apot, lasi nelitum ai slogan masi do endetlo, nelitum Miya bhagao, Borjan bachao. Labang ke nelitum non ta keklem nangji asai do-olang, lapen isi ning arong abang ke nelitum klem pen 20-30% abang area pen abang ke Miya atum chedamlo. Seta nelitum a-aim abang ke 20-30% kali, 100% nangji. Lasi nelitum dampo, agaonbura along chithi ne ta pidampo, lapen physically ne ta chetongdamji, kopi kesung keboi lapen kopi konatsi katora si nangtum nang ta toiteja. Lasi isi a-deadline enpo nelitum, laso a-date pipo, laso a-date pen nanglitum theklongpo. Lasi lata isi Borjan aphan akenangsot, akemesen aphansi nelitum keklemlo pusi nelitum chematha. Athe mo aphi lahai a-Miya atum, mo aphi dak pen damdelo, an an kareng me, dak pensi bang lakh lakh crore crore kakomai. Lahai a-Miya atum pulo kedamdelo. Lasi itum kadokave cherap nangpo non abang ke. Itum Borjan Development Committee aphan dak Borjan arat atum coordinate nangpo, nangcherap nangpo. Lapen kechunchedetji ke kacherap kachetole dolo pote kechunchedetji ke ajat asai ta chunveji. Lalo, lapen ke Borda purilok, itum ke Borjan homosti ke, nanglitum, ilitum chinilo je border purilok ajoine, longle abang ador do ajoine, penang atum longle kachiraikom amen pen dak mane arleng neta, mane neta border rai nangji pu laso amen, lason amen, lason klem, lason matha pen pulote kali seta arlo abangke kalidet titi. Labang nanglitum chinisi keme, lapen nelitum ke chini pakka lo. Lapen non het jong seta border along, longni longthom, non keledun ta do, lang ta keledun, nelitum ta ledun bom, long longni ke survey dun bomlo, langdun bomlo, inquiry dun bomlo. Non la Longkathar pen Taragaon adak along ilong adim manghumeme. Central jail alam ke soko, mane building lason wall kapangpui pen. Mane mo lahai adim kopi atum kemane arlo. Lapen komat ma atum keklem ne. Itum kejor mami abi pu alam itum ave de. Mami longle kenam, tangka mami longle kethi laso alam, alam kali. Itum pui pu abangke, itum Borjan along kopisi kachiplang bom ma, kopisi chiplang bom ma ke itum ke kachini kenangsot. Lapen itum aphan kachini ma chok dak ajat asai le nangklem nangji ta, nangklemji seta pu alam pen. Lasi itum damlo, adim along abangke mami amonit aphrang longle kenamtang. Amat ke non abangke laso longle abangke bang laso le pusi thi jokpo, anke dak abang pine development akam. Sunglo neta puthe khela, seta dak abang pine development akam klempo pusi, mane latum a-aim. Anke isi manghumeme abangke local atum pensi kacherap, lapen local atumsi keklem pu asi a-picture ke kapaklang. Karagaon Youth Development Committee pusi latum kachi-ir. Amat ke Karagaon Youth Development Committee ke Karagaon along ne dam-etlo, itum damlo committee pen. Tumi along over phone pen ta chingkilo. Hala dak atum ke chinine. Chinine pu ta anta 100% pen 20% amonit ke chini anta dak ta. Latum aphan ta pilo aphan along heli ke bak choli lo. Ani seta neli ningje lo. Non ta laso tholi lo. A-president abangke Diphu asor. A-secretary abangke Manja asor. Anke lahai atum a-Borjan asor abangke lahai atum along lutdun-et lo. Member si pardodunpo. Lason lo. Ai, ajo hemon tipo. Di, lason mati hemon. Lasi nelitum ho pu abek pu abek pu ta kali de, non kaningje ke. Seta lahai along abang itum klempo, itum chelangpo, itum ta Borjan, itum ta chelang. Itum si chelangpo. Lasi la-an amut par le no. Mane nani amonit itum chelangpo. Laso a-picture nangpaklang pen, itum ekdom border, nangtum ekdom ni nangtum cheraikom thekthe, ba yak si ako itum nangpunai nanglo mati. Lasi labang nangnelo, nelitum cheraikompo, nelitum cheklempo. Lake le nangcherap dolo. Seta nelitum pen nangchingvai ne. Lapen nelitum si lead enpo. Non ta ako Dudu Colony alam ta lo. Penang amonit amen a-list nangle-etlo. Nelo. Amen ladak ta poisa kevan ta nap pen lo. Lapen hem ke already hum phokep pin lo Naga hem. Naga pen poisa vanlo he. Naga hem pin pinanglo ta latum si. Lason ya ta do. Anke ladak laso along ajuritu ni amonit bangkep ni nang a-list nanglelo nelo. Nanglelo. Laso angbong pen sakori keklem ta inut banghini atum do. Hamren aso agriculture along si kam pen. Lahai atum ta do. Halatum angbong si mane kachetonte lo, poisa kachethi si he. Non ma nanglebomlo ilitum along kala. Lasi pini seta non la meeting judet ancho program nelitum anchodet lote nelitum adim damji. Lasi neli abang kachiningri abangke, nelitum kachiningri abangke Borjan Development Committee pen kachiningri abangke, nelitum mami aphan machok aphan le kelang select wali. Seta klem nangkok, border cheraikom nangkok, arleng atum ta vangri pu nelitum pu, vang kami, vang-oi. Seta proper channel pen vang-oi. Nelitum aphan nangche-discuss noi. Nang nahok arong longle pan nam seta hok ada. Arong asar atum aphan langdun dak kapusai no kol kong seta latum aphan nangchingvai dam. Hadak amekar atum nangchingvai damthu. Hadak SGB atum nangchingvai damthu. Dak local MAC pen chingvai thu. Ajat akam le klem seta BTC chairman pen chingvai noi. Nelitum ta nonke ajir ding olo nelitum ta. Nelitum aphan nangchingvai pon nangkok. Alangtum si kamatha mesen intention nangsi lapu. Nangchingvai pon nang nelitum aphan ta. Ma vangri pu nelitum pupe majok aphan ta. Vang kami. Seta laso khela abangke kalidet nangji je. Vangpo a-picture ekdom kachepaklang ma longle protection amen pen. Border kerai amen pen pupo. Arlo ke kali. Kaita kali. Chini laplo ti mama si kachoklem ma. Chini laplo. Seta ansi kangkong cholo je. Mane alangtum aning chilo ili ma pusi kanghon cholo. Nelitum ke lam le. Stop nangpo. Lasi nelitum ke lahai si kanghon cholo. Kachinidun nang ke paklang nangkok kodi. Lasi ne lapu abe pu abe pu alam kali lata. Nephan nangdin tahai je alang ke Kra along dokok pusi Kara aphan kipu. Kara pu aphan kipu dam ta kali. Kara asong pu kali. Kara along keklem inut banghini amonit lasi neli kipu kangtung. Je itum CM sir nangkachinghon ajoine gaonbura atum aphan isi ajakong pulo. Nanglitum le chini tahai. Chinilo je longle ichet le nonke transfer ji sita. Patta le banai sita. Rong asar. Pensi nonke NOC nangpo. Lahai chepapass laplo, order ta pilaplo itum. A CM sir kachinghon pen lahai ajakong nangli laplo. Gaonbura atum exercise longbomlo laso ajakong. Sita isi manghumeme abangke, hako ko abangke to, nani arong abangke, Nepali do dip te Nepali nonhon gaonbura ko irlok cholo. Sita latum abangke ajakong pipi mati. Te irlok lo isi arong lo. Dei. Lake thang kanahok kali, koson abangke. Sita non abangke, Kra pen Kara atum aphan isi, mane, pidetlo, mane, ajakong pidetlo, NOC kipi-un ajakong pidetlo mati. Amat pet tok-un-edetlo mati latum. Amat laso pet abangke, non abangke, jo, misuse det asonlo. Athe ne mohe paklar itholo de, social media alongsi damji alam do. Ne kadokave hala, Kara atum aphan pu kali. Sita ladak Kara along amen cho-en pen kachoklemvek. Ma lo ne la, alanglitum ke pachini nang. Ne la social media along non ningjelo po. Athe mate lason ta chok ma ne ta kachini ma dei. Lake Debnath, gaonbura pidetlo, Debnath nangsi. Amen, gaonbura pidetlo. Amen abangke. Biplab Debnath. Arong ke? Arong ke Tila Busti. Tila Busti. Borjan lo. Borjan lo. Nangtum lo pi. Lake pidetlo, pidetlo, pidetlo. Lake laso, saya kali lake alang NOC ketok betul ya. Kita lake alang pet. Jo, ke lasonsi. Pet ketok-un authority si pidetlo jo. Lasi labang neli karju kangtung la kipivek atum aphan la kosonsi kipilongkok ma. Labangke alanglitum la chokchedetlo pusi nelitum jongdunlo, nelitum Borjan Development Committee abangke ante lahai abangke alangtum chepakeng nangpo, tongsekot pen chepakeng nangpo. Athe alangtum ta isi a-committee, rong asar committee lo mati alangtum ta. Alangtum ta a-M le pilo. Lahai longri kerai komi aphan lo alangtum ta. Dei, longri cherai aphan lo mati. Kosonsi longri cherai lo mati. Kosonsi kipidetlo. Lasi, laso abang alanglitum tongsekot, nelitum Borjan Development Committee pen alanglitum aphan lamthe palilo je alangtum clarification chipi nangji. So social media seta, ajat pen seta nelitum aphan clarification chipi nangji lasi puja. Ako nelitum kachini apleng mane target damlo pothe dei. Non ahir tangpik ta hala longle ke jolo isi abangke. Anke la gaonbura la kipi abang aso atum aphan puna he. Ajor tangpik ta ho. Anong aprek kali dilo la ta itum a-Borjan dilo. Lasi nanglitum social media atum ta he. Tardi atum ta, itum ta tardi bomlo. Lake chokchelap pulote. Chokche jutkok itum Borjan ke. Mane nangli ke non tribal atum ke, rong asar pekpek te puyan lo bodi. Kali mohe tadi di puyan lo bodi. Je aphrang aphrang pen ta nangli Nepali atum do bodi te bang Nepali atum gaonbura ko pola bang ke. Itum kudunia ta ya. Itum kudunia alam an ke. Alang arong amekar kachelang bang isi Gaulia gaonbura ko hisap pidetlo mene. Dei, jongklok lo mene. Seta non ke jakong mati lake ho, jakong ho mati NOC tok na jakong mamuli mati lake. Oh. Laso abangke pipedet te pu ba, itum pu ba. Lake lake gaonbura ya, muka gaonbura, toy gaonbura. Dei, gaonbura, hang bom nai, mayo pan nai. Dei, athe itum ke ho, mati pen isi do rap lo mati. Sola bang itum kudunia alam dei. Soji jakong ma pipedet te. Soji jakong ma pipedet te. Nonke kupar di nangli bangsi kali ta NOC cho-en nangpo. Ilitum bangsi kali. Jongsi arong puri dun nangpo te. Oh. Mami asonte, mami puri lo la, lapu la ilitum asonte. Adung along ke la, Manipuri atum along asonte cho-en nangpo. Arong Manipuri bosti ya di. Lason aphan si kudam ya. Lahai abang chepakeng tha, chunung lo la. Pini laso Kra atum aphan. Oh, Kara. Kara atum aphan, Kara atum aphan. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.